don't have anywhere to go. I don't have anywhere to go. I don't have anywhere to go. I think you should be going now. I will, I will, I will. I don't have anywhere to go. I will slap you. I don't have anywhere to go. She left you here yesterday. Yes, I even slept in this woman's shop yesterday. If there's anything you know that you can do, you better come and do it. Because this girl is too small. This girl cannot stay with me. Make me give her belle. We go talk say this girl go stay with me. You better come here, come carry your pikin wife. Make una go now, una wan take do am. The main reason I'm actually putting this video on record because I don't know how some parents will be very wicked and heartless. Since yesterday wey this woman wey talk say na young na him give him daughter belle, him come here for night, but due to the way my body system dey, I no come outside. I just leave them, make they dey outside there. Now only for me to see this girl, camera, bring out the camera. Only for me to see this girl coming out. This girl just dey here. You guys just come downstairs. What's the problem? My mummy and brother left me here since yesterday. She said that I no eat since morning. She said she come and stay with you. I no eat since morning. Your mommy? I even slept in this woman's shop sef. She said today night. Wait, bring that camera for me. Because these people now, they will just, I don't just know why una no go just allow me, make I just fit think well. Now tell me, what's the problem? My mommy said she come and stay with me. Where is your mommy? She left me yesterday. She no carry me and follow her yesterday. That yesterday night you came? Yes. She left you here yesterday? Yes, I even slept in this woman's shop yesterday. Which woman is that? This woman that used to sell clothes, that's where I slept yesterday. See this man, even this man, I not see you. Wait, wait, wait. You mean your mommy left here yesterday? Yes. You slept here yesterday? Yes. Why? I came here this morning, I not see you. She said I should come and stay with you unless I see the young. Unless you see the young, you should come and stay with. That's why you came with your bag. Yeah. She left me my bag here yesterday. I even slept in that woman. But I spent to the woman water. The woman not let me sleep. This is the woman shop I slept. This woman shop. She let me to stay there. I've been there. Which woman shop? This woman I selling clothes here. There where I've been sleeping. This woman shop? Yes. But now tell me, where, like, why will your mommy chase her from the, why will your mommy chase her from the, your mommy is looking for trouble. I will not lie, your mommy find trouble. Your mom is seriously looking for trouble. Because all this nonsense that she's doing, I don't just want to partake in any of this rubbish. Your mom is seriously looking for trouble. And until I will use police and pick her up, that's when she will learn her lesson. She said I should come and stay with you down. Now, you know, listen to me. You know that I was doing something with Young. Why didn't you call him on the phone? Why didn't you call him on the phone? I don't have phone. You don't have phone? Yes. I've been here since yesterday. I even came here this morning. I did not see you. I had to come here this afternoon. Are you listening to what I'm saying? Yes. I want you to go back to your mom. I cannot go back. No, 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 no. Listen to me. I don't want this thing to just escalate because seriously, right now, I'm not just in the mood of talking anything. I don't just want to say anything about this again. What I want you to do now is that I want you to go back to your mommy's house. I've already talked to your mom. I've already talked to your mom. I've already talked to your mom. You people think I'm kidding. You already talked to your mommy. She beat me and left me in this woman's shop yesterday. Excuse. You people have book and pen. You have book and pen. Give me book and pen. Give me any book. Where's your mommy? Just give me any book and pen. But this is the last time I'm going. This is the last time I'm going to say this one. This is just the last time I'm going to tell you this. You better go and call Young. Anyhow you want to do it, that one is not my concern. You better go and settle with them. I don't want to see people here again. You think I'm joking? Wait. Just give me the pencil. I'm tired of it. When person go dey warn una, una small like this, say make una dey house, una no go gree hear something. Make una dey house, una no go gree hear something. Kasala don happen now, your man no go take am responsibility. How that one take concern me? She said she no come back to the house if you no follow me. You say she no come back to the house if you no follow you. And you call your take. I don't have any phone with me. Go and give it to her. Take. I don't have any phone. I say you should take. No. You don't have transport. Yeah, I don't have any. Take, I'll give you transport. Take. No. I think you take this. This is Young's number. No. Then this is Young's daddy's number. You call them. Drop it. Thank you. I don't want to see you again. No, I'm serious. I don't want to see you again. I'm coming down does not mean that I don't want to see you again. I'm just seeing you as my junior sister. I don't want to come down here and see you here again. You think I'm joking? Take, call Young dad and call and talk to Young. You have to be the one to call. Just say you come back. I have to be the one to call and let them come back. Yes. Is the one okay? That one is the new pattern. Is the new thing that your mommy sent you now, abi? Is the new thing your mommy sent you now? People have to call help for me. I slept here since yesterday. You slept where? Yes, since yesterday. You slept here yesterday. It's not your mom that is the cause. It's not your mom that is the cause. It's not your mom that is the cause. Your mama wicked, eh, I swear to God. Your mama wicked, eh. When they'll be giving you people, when they'll be giving you people, when they'll be giving people advice, people will not agree to hear. I'm telling you. I don't want to see you here again, no. Honestly speaking, I don't want to see you here again. I don't want to see your leg here again. Hello? Oh, good afternoon. Yes, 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 na Sylvia. Uncle, see, the army, the army. I don't know wetin I wan just talk now. E be like say you go find way make you come Port Harcourt here, make you come see this girl wey be say your son get belle. You go find make you come see this girl because seriously, this thing now na something, make this thing now no come pass for where e dey now come go reach another level. Make this thing now no come pass for where e reach now come go reach another level. You no go like wetin go be the outcome o. You better call your son because now I dey talk to you now, e dey as if I be mumu. Uncle, no, see, you dey hear me? Uncle, no be say I dey shout for you for phone. I'm not talking to you in a rude way. I'm not talking to you in a rude way. If there's anything you know that you can do, you better come and do it. Because this girl is too small. This girl cannot stay with me. No be me give am belle wey you go talk say this girl go stay with me. You better come here, come carry your pikin wife. Make una go now, una wan take do am o. I dey talk, the idiot. I dey talk, your papa dey cut call for my ear. I dey talk, your father dey cut call for my ear. Be going. I don't want to see you. Are you hearing what I'm saying now? Are you hearing what I'm saying? I don't want to see you again. You're going to your mommy's house. They say you should be going to your mommy's house. You think I'm kidding? Tell my phone, come. I say you should be going now. I will slap you. Carry my phone come outside. I will slap you. I will slap you. I don't have anywhere to go. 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 I will slap you.